ka lu ai nhtoi rai u ga. Nehemia laika daw kaba 1 daw kaji 4. Ngai chyawm gaw dai ga na jang dung nga nna, nhtoi tsawmra wa mi hkrap ngu hkrap ngoi, sharung shayawt ai hte lusha gam let, sumsing lamu na Karai Kasang hpang akyu hpyi nga nngai. Yawhan a kabu gara laika daw kaba 16 daw kaji 24. Ya du hkra nye a mying hta gang nna, nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai. Nanhte a kabu gara ai hpring tup wa hkra lu la na matu hpyi nga mu. Mungga ga baw, dap nhkun na kyu hpyi nsen. Yuda masha ni tsin-yam tsindam shoi hpa shoi rang law law wa hkrum nna, Yerusalem bunghku ni run agrawp mat, mare chyinghka ni hkru mat ai lam, kanau Hanan hte Yuda masha ni wa tsun ai lam na ai hte, Nehemia gaw hkrap nna akyu hpyi ai lam hpe, Nehemia laika daw kaba 1 daw kaji 4 hta mu lu na re. Ndai Chyum daw kata hta Kriya Vav ngu ai shabyin ai hpe madun ai lam kru nga ai. Langai, na jang, lahkawng, dung nga nna, masum, hkrap ngu hkrap ngoi, mali, sharung shayawt, manga, lusha gam, kru, akyu hpyi ai ngu ai ni rai nga ai. Nehemia gaw Yerusalem mare wan hkru hten za mat ai shiga hpe na ai shaloi, tsap nga na n-gun pyi n rawng mat hkra, myit daw hten ai hte dung mat nna, hkrap let sharung shayawt ai lam nhtoi tsawmra wa mi na hkra aten la ra mat ai. Anhte sak hkrung lam hta mung hten za mat ai, gawng run mat ai, hkru mat ai lam ni nga yang, dap kata hta yawn madai mai nga ai, myi prwi hkrat mai nga ai, rai tim, hkum shana, hkrap n ngut, yawn n ma rai yang, Karai Kasang tinang hpe gaw gap shangun ai bungli ni n ngut, lanyen mat, aten na mat na rai nga ai. Dai majaw, tsap lu na n-gun n rawng yang, Nehemia zawn rai ra nga ga ai. Yehowa Karai Kasang hpang de Nehemia gaw dap nhkun kata na akyu hpyi ai hte, gram lajang gaw gap bungli daw sang hpe sha ningshawng tawn ai majaw, Yerusalem bunghku hpe dap nhkun kata kaw na bai gaw gap lu hkra, Karai Kasang gaw lam hpaw ya nga ai. Akyu hpyi mahtai, akyu law law nga ai hta na, akyu manga hpe tang madun mayu ai. Langai, Nehemia daw kaba 2 hta hkawhkam wa ahkang jaw ai hte karum ai lam hkam la lu ai. Lahkawng, daw kaba 4 hta hpyen ni a jahkrit shama sharu shatsang ai hkrum tim kyu hpyi sin langa let gaw gap lu ai. Masum, daw kaba 5, daw kaji 17 kaw na 19 hta shawang myit hte dumsu langai, sagu kru, u law law, tsabyi ntsin jet ni hte sha ku hta masha 150 hpe shani shagu jaw sha lu ai. Mali, daw kaba 6, daw kaji 15 hta nhtoi 52 ya na ai shaloi, bungli hpe hpungdim lu ai. Manga, daw kaba 6, daw kaji 16 hta makau grup yin amyu baw ni Karai Kasang amu galaw nga ai hpe mu nna, shanhte myi man hpe sum shangun lu ai. Ndai akyu ni gaw Nehemia myit masin dap nhkun na akyu hpyi majaw rai nga ai. Dap ngu ai gaw lama ma hkru mat nna lu wa ai wan wu rai nga ai. Manu n nga ai, akyu n rawng ai, mat mat ai ngu lachyum mung lu ai. Kalang lang anhte a sak hkrung lam hta sut rung rai ni sum, hkamja lam ni grawp, dinghku manghkang law, mung masa lam gaw n hkrak ngu ai, myi hte mu lu ai lam ni hkru hkat mat ai zawn, kalang lang myi hte n mu lu ai myit masin wenyi hte seng ai, simsa ngwipyaw lam, myit mada lam, tsawra myit ni hkru mat chye nga ai. Dai zawn mabyin wan wu ni du wa ai shaloi, hkrap let yawn madai nga na gaw, shinggyim masha ni a shingra masa rai nga ai. Anhte mungkan sak hkrung lam hta hten za gawng run mat ai lam ni nga wa yang, wan dap kata na bai n rawt ai sha dung nga gadau gadap n rai na matu, Nehemia laika gaw shadum sharin ya nga ai. Nehemia ngu ai lachyum mung Yehowa myit shalan shabran lu ai ngu ai rai lu ai. Madu Yesu nan mung shinggyim masha ni hpe hkye mawai la na matu, wudang hkrun lam hkawm wa na ten, Tsanlun bum Getsemane sun e myit masin nni nhkri dap hkun kata, salu salat ni sai kahte zawn ga de hkrat hkra akyu hpyi ai lam gaw, nang, ngai yawng a matu rai nga ai. Hkristu Yesu gaw anhte matu si hkam ya ai hte, masum ya hta hkrung sharawt la ai hkrum nhtawm, Karai Kasang a hkra lata e nga let, anhte matu mara hpyi htinglu ya nga ai. Shalan shabran ai wa ngu ai Chyoi pra ai Wenyi hpe anhte hpang de shangun da ya ai majaw, gara hku mayak mabyin ni wang tawn da ai hkrum dim, myit masin, shagrit, dap hkun kata na kyu hpyi nsen hte dai Madu kaw a tsun nga ga, ngu nna kabu hpa kamung Karai mungga hte n-gun woi la nngai. Madat hkam la ai nu wa ji nban ni yawng a ntsa, Chyoi pra ai Wenyi gaw grau nna jahkawn ya u ga law. Ngai hkam sha ai nye a tsin-yam ni, ngai machyi ai nye a ana ni mahkra, Madu shamai ya sai. Myit matsa shara ning nan jaw ya, ngwi pyaw ai sa hkrung lam hpe jaw ya, Madu nang chyu sha rai, Madu nang gaw nye a n-gun, Madu nang chyu sha nye a shingdi shara, ngai asak hkrung lu ai na a chyeju rai, Madu hpe sha ngai nawku na. Ngai sa sa lu ai na a chyeju rai, ngai hpe nang n-gun ai. Madu chyeju hkrai yang ngai chyasi nan rai, Madu e nang sha nye a Karai, Madu e nang chyu sha hkye Madu.